Mesdames, Messieurs, bonsoir. Ce soir, nou pou koz avek des officiers de la MRA, de la Mauritius Revenue Authority, sur des schemes ki ti benefisie bann Morisien ki ti afekte pandan le period de confinement. Presque 10 milliards de roupies finn peye sous ce deux schemes. Le scheme, c'est le Government Wage Assistance Scheme et le Self-Employed Assistance Scheme. Donk, nou pou koz tou sela avek des officiers de la MRA. Sur le plateau, nou ena Monsieur Amik Teeluckdharry, chargé de communication au niveau de la MRA. Bonsoir. Bonsoir Avinash, bonsoir chers téléspectateurs. Et Madame Poornima Seewnarain, li chef d'équipe au niveau des opérations à la MRA. Bonsoir, madame. Bonsoir, Avinash. Donk, mo finn dir li, Monsieur Teeluckdharry, au début de l'émission, ce scheme, li pe extend pour le mois de juin pour les secteurs touristiques. Effectivement, pour le secteur touristique, le plan est étendu pour le mois de juin. Ok ? Et là, il concerne donc les employés de l'industrie du tourisme. Le secteur formel et informel qui travaillent dans le tourisme. Voilà. Et là, donc, les employés qui formels, mais et puis il y en a aussi le secteur informel. Au début de l'émission, Monsieur Teeluckdharry, mo finn dir, presque 10 milliards de roupies finn peye sous ces deux schemes. Donk, li bon nou rapel, c'est quoi sa deux schemes la, hein, le Government Wage Assistance Scheme ? Donk voilà, kone pa zis Moris, lemond osi inn viv li. Kan finn ena konfinnman, ena boukou dimoun pa'nn travay. Ena boukou bann antrepriz pa'nn travay, boukou bann travayer dan le sekter informel pa'nn travay. Donk, ki manier zot pou gagn zot lavi ? E la, le gouvernman, li pa kapav res insansib, li vinn avek se de plan pou vinn an ed, aport enn ed finansier, enn soutien finansier a sa bann dimoun la. Donk, Government Wage Assistance Scheme, se enn scheme ki ti konsern, e li touzour la, hein, ki konsern bann anplwaye du sekter prive. Ok ? Kot bann anplwayer, zot fer aplikasion o non de bann anplwaye, e la bann anplwaye, zot benefisie sa lasistans, saler de baz. Epi le Self-Employed Assistance Scheme, sa se zisteman pou le sekter informel, bann mason, bann pint, enn dimoun ki travay pou li, li pa anplwaye par personn, donk li osi, li benefisie sa lasistans. Li bon nou rapel, hein, ki bann modalite ki ti an kour, li touzour an kour ? E normalman pou elizib pou sa scheme la, pou konsernan GWAS, kouma nou ti dir, li bizin bann anplwayer ki ti dan le sekter prive e dont le biznes finn afekte par le COVID-19 pandan la period de konfinnman. Sa scheme la, li konsern osi bann anplwayer ki finn kontribie la NPF pou zot anplwaye, sirtou pou le mwa de zanvie. E si zame enn anplwayer inn met so anplwaye deor pandan la period de konfinnman, sa bann anplwayer la, li pa pou elizib pou sa scheme la. Alor, ki bann ed finansier ki bann anplwayer inn gagne, setadir bann anplwaye, si enn anplwaye so saler de baz li ziska 25 000, alor li gagn latotalite kom enn finansier ziska 25 000. Si li pe resevwar enn saler de baz ant 25 a 50 000, li pou gagn enn montan de 25 000 maximum. E si enn anplwaye so saler de baz li plis ki 50 000, li pa pou elizib pou sa scheme la. E li bon nou resortir ke normalman le scheme ti koumanse apartir le mwa de mars, alor pou GWAS, bann anplwayer ti bizin apply pou le mwa de mars. Me pou le mwa de avril e le mwa de me osi, zot ti bizin fer zot aplikasion. Poukwa ? Parski petet ti ena bann sanzman o nivo de nonb de anplwaye ou de saler de baz. E pou le Self-Employed Assistance Scheme ? Alor, pou le Self-Employed Assistance Scheme, sa konsern le sekter informel. E bann self-employed, kriter se zot ti bizin dan le biznes pandan le trwa dernie mwa presedan ladat de konfinnman, setadir ver le mi-desam. Me nou ena osi bann personn ki, dapre nou kominike, nou dir li pa elizib pou sa scheme la. Mo donn ou enn de exanp. Par exanp, enn anplwaye, si li enn anplwaye ki pe pey la NPF, sa anplwaye la, li pa pou elizib pou le scheme de SEAS. E si enn personn li pe resevwar pansion, social benefit, sa bann personn la, li pa pou elizib pou sa scheme la. Bann etidian pa pou elizib pou sa scheme la. Alor, nou ena enn seri de kriter, enn seri de kriter kot bann personn pa pou elizib, ki nou finn anons dan le kominike. Me mo finn dir li o debi de lemision, plis ki 10 miliar de roupi finn peye sou se de scheme, me eski laplipar dimoun finn resevwar zot larzan ? Wi, nou kapav dir, Avinash, 90 %, nou kapav dir bann personn ki inn apply inn fini resevwar zot larzan. Ki bann personn ki pa'nn fini resevwar, ki pe vinn touzour a la MRA, se bann personn ki zot inn fer erer dan zot application form, oubien ena enn problem dan kont de bank. Zisteman, hein, madam, kan nou ti pe prepar lemision o nivo de la MRA, mo vini, mo trouv dimoun ankor pe fer lake devan la MRA, pe vini, pe vinn gete. Eski ena dimoun ki ankor pe vinn rod ransegnman sou se scheme ? Wi, efektivman, ena, ou kone, ena sertenn personn pe vini, zot pa finn, swa zot pa'nn kapav apply, zot pa tro konn manipil computer, ouswa zot pena computer, e ena ki'nn fer bann ti erer, zot pa pe trouv enn lizour. Donk, nou laport ouver, zot vini, nou bann ofisie la, inn resevwar zot, inn donn zot tou ed ki bizin pou ki zot kapav al fer lexersis d'aplikasion. Ena inn mem kapav retourn lor zot form d'aplikasion, ena sertin sanzman ki zot finn kapav fer. Me ena osi, dan sertin artik de pres, ena sertin dimoun ki benefisie sa skim la, pe refund la MRA? Wi, efektivman, si zame enn personn, kan li fer so aplikasion, si li'nn trouve li pa elizib pou sa skim la, si zame li pa ankor gagn sa larzan la, li kapav withdraw sa aplikasion la atraver nou sit MRA. E si zame enn personn li'nn fini resevwar sa larzan la e li trouve li pa elizib, parski nou ti gagn boukou bann ka bann etidian ke zot ti fer aplikasion, ke zot inn resevwar larzan la e zot inn trouve par laswit ki zot pa sipoze gagn sa larzan la, alor zot ena laposibilite retourn sa larzan la atraver le website de la MRA. Donk, se de skim ti met an plas alor ki le pei ti an plin konfinnman, misie Teeluckdharry. Donk, kouma zot finn fer? Apel tou lezanplwaye vinn travay a la MRA? Wi, zisteman, se sa lamazi. Ou kone, pou respekte le konfinnman saniter, le kouvrefe saniter, li ti normal ki nou bann biro ti bizin res ferme. Me nou ti bizin osi kapav reponn prompteman a sa lapel, hein, vinn an ed sa bann dimoun ki pa pe gagn kas, pena okenn reveni. Kouma zot fer? Vwala. Nou, kouma nou gagn sa tas, kouma dir, inplimant le plan, se tou enn mobilizasion ki'nn fer. Nou finn reyini an Zoom, o nivo de la direksion, bann direkter, ena WhatsApp, ena bann mesaz, group WhatsApp inn koumans esanze. Se nou pran bann desizion e nou finn kre enn plan pou exekit, hein, kouma pou prosede avek sa. Donk, ki'nn arive, se, kouma mo ti dir, ena otour de 200 anplwaye ki finn mobilize pou travay depi lakaz. Travay depi lakaz. Work from home. Travay depi lakaz, work from home. Osi, misie Teeluckdharry? Exakteman, work from home. E pou nou, la, mo, avek enn brin de fierte, mo kapav dir ki li pa ti nouvo pou nou. Parski 6 mwa avan, 6 mwa presedan le konfinnman, nou ti ena se proze lor enn baz pilot. Donk, nou ti deza kone kouma pou go ahead, nou ti deza fini experimant li. Se enn nouvo manier fer, zot osi apel li the new normal, non? Ok? Se enn nouvo business model ki nou finn exekite e mo kapav dir ki nou finn fer li merveyezman bien. E zisteman, nou pou kontign ladiskision enn pe pli tar. Donk la, mo propoz ki nou ekout misie Dhanraj Ramdin, le direkter de zoperasion. Li explik nou enn pe kouma sa finn pase o nivo de la MRA. Le Wage Assistance Scheme e le Self-Employed Assistance Scheme, kan le minis finn anons sa bann scheme la, seki finn arive, se ke le konfinnman ti deza koumanse. E la, la MRA finn aple a met an plas bann sistem pou kapav efektie bann peyman a bann personn ki ti ena drwa, setadir bann self-employed e bann anplwayer. E la, nou sistem, kan ou panse ki sa bann self-employed la, nou pa kone, nou pena okenn rezis, nou pa kone ki sa bann dimoun la sa, e nou pa ti ena okenn informasion lor zot. E kouma nou kone, se bann personn ki enn tipe oba de lesel, ki travay, fer enn ti artizan, enn mason, e nou ti bizin zot aplikasion. Alor, nou finn bizin met an plas enn sistem bien sinp pou ki zot kapav fer li online depi lor zot telefonn. E alor, le devlopman de sistem, kot la, la MRA finn bizin fer bann sesion travay ansam avek nou sistem, nou departman informatik pou trouv enn solision informatik pou lezanplwayer e bann self-employed. Alor sa, nou ti bizin fer li tre vit parski expectation ti bien high a sa moman la. Pou donn ou enn ti soz, osito ki inn anonse, nou website finn inonde. Il y a de milliers et de milliers de gens ki toutswit le ranpli zot form. E osi, nou sant dapel. E nou pa ti ena okenn anplwaye ki pe travay sa moman la. Nou finn bizin met an plas tou enn sistem pou ki nou respekte le konfinnman, bann ofisie kontign res lakaz kot zot, me zot travay, zot reponn sa bann apel la. E mo kapav dir ou, nou finn reponn preske a 7000 apel par zour o debi de sa de skim la. Sesi di, mintnan nou osi trouv enn mwayin alternatif, nou kone boukou dimoun pa pe kapav reponn telefonn, nou dir, be, kominik atraver email. E la, nou bizin fer apel, le seksion operasion, inn fer apel bann lezot ofisie, bann lezot departman pou donn koudme pou reponn bann email. Alor, vwala enn tipe kouma sa finn vini. Mintnan, ti ena le peyman. Kot nou finn bizin met an plas bann sistem ki, kouma dir, ena bann sertin kontrol ki opere o prealab mem, mo kapav dir, parski ou pou trouve sertin dimoun pa kapav apply si nou fini trouve ki sa dimoun la li pa entitled. Alor, nou fini la osi pou met an plas bann kontrol. Alor, o debi sa de scheme la, e vwala kouma nou finn bizin travay avek le IT, ki finn enn pilie pou met an plas sa sistem pou kapav satisfer tou bann personn, bann individi, bann self-employed e bann anplwayer ki ti ena pou gagn bann sipor finansie di gouvernman. Donk, nou ti pe koz le work from home, le teletravay. Donk, Misie Teeluckdharry, work from home, osi, ou finn dir nou, nou finn travay depi lamezon. Donk, sa, kouma finn pase an zeneral? Ou kone, si kouma nou ti an lane 1800, nou ti kapav dir li ti pou inposib. Me azordi, avek le devlopman teknolozik ki lemond inn kone, san louti informatik, li ti pou inposib. Li ti pou inposib, e mo kapav dir ki a la MRA, nou ena enn departman informatik tre performan, nou ena bann tre bon informatisien, e bann la finn travay lanwit, lezour, pou kapav met le sistem an plas. Zot finn ogmant kapasite di server, zot finn, anfin, mo pa pou rant dan bann detay. Zisteman, la, nou ekout Misie Subhash Sona, li direkter di departman informatik o nivo de la MRA. Li explik nou inpe kouma sela finn pase. Bann gran organizasion kouma MRA ena enn business continuity plan. Normalman, enn business continuity plan, li prepar organizasion la pou enn disaster, kouma flooding, kouma enn fire, kouma enn tranbleman de ter, enn tsunami, par exanp. Me nou, zame nou ti atann, kouma dir, enn COVID-19 pou vinn fer enn fraka dan Moris. Me nou, nou prepar nou, baze lor sa plan la mem. Erezman, nou ena plan la. Me sa pa sifi. Plan la, ena bann stratezi kouma pou servi dan bann sitiasion difisil. Nou, seki nou fer, zour de konfinnman, setadir le 19 mars, sa zour la mem, nou fini donn bann PC, bann laptop, kominikasion koupe fizikman. Me erezman, nou ena telekominikasion, setadir par telefonn, par video conferencing e mem par WhatsApp, nou kominike pou tou bann evennman ki ena, bann travay ki nou ena pou fer. Lerla, par sirpriz, le dimans, le minis de Finans, li anonse ki pou ena de proze dasistans pou le piblik, setadir pou bann anplwayer e bann self-employed. Lerla, sa proze la, definitivman, li vinn kot nou, pou nou, nou pran sa, sa pou devlop li. Le challenge, se, kom nou abitie fer proze, li pa enn gran problem pou enn proze. Me selman, sa proze la, bizin fer li depi lakaz, pena personn dan biro, server pe kontigne roule. Nou, nou bizin koordinn ant nou pou konn tou bann requirement, planifie seki bizin pou kapav inplimant sa proze la osi vit posib. Nou ti pe atann boukou trafik venan di piblik. E efektivman, nou bizin ogmant nou bandwidth kat fwa. Kat fwa, se boukou sa. Mo pa pe dir ki linn vini, me kat fwa. Anmemtan, nou bizin ogmant nou kantite server pou pran sa trafik la. Savedir nou ogmant nou server de fwa. De fwa, sa osi boukou sa. Me li ti sifizan pou nou kapav cater. E kan levennman inn arive, kan dimoun koumans aplike pou sa de asistans la, nou trouve ki linn vinn anviron 100, apepre 175 000 dan lespas 10 zour. Me dan enn zour tousel, nou ti resevwar 20 000 dan 1 er tan. Zame dan income tax, mem kan file income tax, inn gagn sa. Savedir pou nou enn rekord sa. Sa zis pou nou, ki nou pran bann prekosion neseser pou ki bann dimoun kapav fer zot aplikasion pou sa de asistans ki gouvernman ti ofer la. E sa, tousala, se gras a enn, mo panse, nou enn lekip extraordiner. Dan nou departman, nou ena bann dimoun ki devlope, ki konn fer proze, ki konn, ena bann konpetans e dedication. Sa, se enn gran zafer. Atitid ki nou ena, bann dimoun la, zot travay boukou er-tan. Se pa dir nwit blans, me zot travay boukou letan pou resi fini sa a tan. Mo espere ki sa experyans ki nou gagne la, donn nou organizasion e Moris an zeneral, petet lemond an antie, petet, pe koumans converge towards work from home. Donk, Madam Sinaren, ou finn dir nou osi ou finn work from home. Donk, kouma ou finn viv sa lexperyans la, okip lafami, epi bizin travay an mem tan? Ti difisil pou manage? Ti difisil, parski se ti enn premie experyans ki nou resanti, e nou ti ena bann staff depi le departman doperasion e departman informatik ki ti mobilize pou sa de skim la. E nou ti ena le sipor de dot anplwaye osi, depi bann lezot departman, ki ti donn nou enn ti koudme pou inplemantasion de sa de skim la. E li bon ki ou kone ki nou ti ena le Help Desk Unit. Le Help Desk Unit, sa se enn unit kot nou resevwar bann apel. Alor, bann personn, kan zot ti ena bann query konsernan sa de skim la, zot ti kapav telefonn le Help Desk Unit, 207 6000, kot nou ti ena enn vintenn de personn ki ti pe resevwar apel, e li bon a resortir ke valer di zour, ke se swa la period de konfinnman ou up to now, nou ena ziska 50 000 apel ki nou atenn. E nou ti ena enn lot unit, le service mail. Le service mail, se bann personn, kan zot ena bann query, zot ti pe kapav avoy enn email lor headoffice@mra.mu. Sa osi, dan le period de konfinnman, ziska le 11 me, nou ti reponn anviron 113 000 apel, 113 000 email. E a la fin de period de konfinnman, nou reponn ver le 150 000 email. Sa, se te o nivo de zoperasion. Donk, Misie Teeluckdharry, pandan period konfinnman, pandan sa skim la, nou finn trouve ki zot finn kominik boukou avek le piblik. Se te inportan? Ou kone, pei an konfinnman, biro ferme, lapos pa pe travay. Li ti inportan ki nou devlop enn tre bonn stratezi de kominikasion. Nou fer li e sa finn marse. Donk la, mo bizin dir ki dabor, erezman, nou sit web finn very helpful. Nou finn donn enn maximum d'informasion d'une manière très simplifiée, ok, ki finn ed boukou. E la, ou kone, depi ki le plan inn anonse, par exemple, le Self-Employed Assistance Scheme, rien que dans les 10 jours ki finn swiv, nou ti fini resevwar 176 000 aplikasion an lign. Me kouma tousala inn arive? Se ki lakominikasion ti inportan, e la mo bizin salie lapor de media, ki li bann radio prive, radio piblik, zournal, e biensir, nou finn, ena osi de bouche à l'oreille le mesaz la, linformasion. C'était important ki pas le mesaz, hein, pandan sa period la. Très important, très important, parski san linformasion, san lakominikasion, li pa ti pou abouti. Donk, Misie Teeluckdharry, mo propoz ki nou al ekout le direkter zeneral de la MRA, Misie Sooda Moolal, li osi, li finn viv sa lexperyans la dan enn fason ase partikilie. The spread of COVID pandemic necessitated the lockdown in the entire country and affected not only the social fabric but also the economic institutions, economic activity and the economic development. This prompted the government to come with the immediate relief and rehabilitation measures by introducing two massive assistance schemes, and government asked MRA to undertake this implementation of the scheme. MRA took a challenge and adopted the measures, the processes and the procedures by working from home, and some 200 officers were deployed who executed this scheme within 10 days and were able to pay to 260,000 employees. Not only that, they were paid the scheme for the next year, next month also. As far as the people who are self-employed persons in the informal sector, like plumbers, gardeners, masons, and small hawkers and all this, the government directed to pay them the minimum of the wage salary, that is 5,100 per month, and about 220,000 people were paid. In fact, this pandemic created an opportunity for MRA to implement its work from home, and we are satisfied that MRA was able to execute these massive schemes by working from home, and this was in fact a distribution of around 10 billion of rupees to the needy people in the Mauritius. Donk, kan nou pe ekout tou se zofisie de la MRA, pou met an plas sa skim la, Misie Teeluck Dhareejee osi, bizin ena enn kominikasion avek le minister de Finans, hein, parski 10 miliar de roupi, mo finn dir, finn fini pey aux Morisien ki benefisie sa de skim la. Wi, zisteman, le plan finn anonse par le minister de Finans. Nou, nou ti la pou met a exekision, non? E li ti inportan ki nou interact regilierman avek le minister de Finans, nou update zot lor tou seki pe arive, mem bann difikilte, nou explik zot sa e la kote ena. Donk, ti ena tout enn sinerzi, mo kapav dir. Ok? Maintenant, il n'y avait pas que le ministère des Finances, ti ena osi, par exemple, le service de l'état civil. Ou kone, boukou bann dimoun ti pe gagn problem avek zot card control number, hein, ki trouv à l'arrière de la carte d'identité. Me sa la osi, le bureau de l'état civil inn intervenir. Donk, o nivo stratezik, ena enn departman ki ensure ki tout se passe bien, voilà, au niveau stratégique. Donk la, mo propoz ki nou al ekout Misie Roshan Hurry, li direkter de resers o nivo de la MRA. Li osi, li finn ed pou linplimantasion de tou sa bann operasion ki MRA finn fer. Le directeur général de la MRA, etan done nou ti an konfinnman, ti met an plas enn COVID-19 WhatsApp group, kot li ti pe donn tou so bann direktiv, li ti pe verifie a la minit linplimantasion de tou sa bann direktiv la, kot tou bann difikilte, bann bottlenecks ki nou ti pe fer fas, ti pe regle rapidman. Nou osi, finn ena kontribision sak departman de la MRA pou ki tou pas bien. Nou ena le departman des opérations ki ti responsab pou sa de skim la, du komansman ziska lafin, e ki ti osi an liezon avek le minister des Finances o tou debi, pou zot kapav ansam design sa de skim la. Nou finn ena le departman informatik de la MRA, ki finn la pou resevwar, pou met an plas tou bann sistem pou resevwar bann aplikasion, pou process, pou verify e validate sa bann aplikasion la. E kan nou pe koz verifikasion bann aplikasion, nou teni a refer resortir ki laverifikasion ti fer atraver enn automated system. Vedir pa ti ena okenn intervansion imenn. E enn fwa ki enn aplikasion ti fini validate, nou bizin fer so peyman. Se la kot le departman finans e administrasion de la MRA rant an ze. Sa departman la ti pe donn bann instriksion a bann labank pou ki sa bann labank la kredit kont de milie de self-employed pandan le konfinnman. Pou rezime, kan nou pe koz inplimantasion le Self-Employed Assistance Scheme ou le Government Wage Assistance Scheme, nou pe koz enn travay dekip o nivo de la MRA, avek lakolaborasion bann external stakeholders, pou ki nou ed bann dimoun ki dan le bezwin pandan sa peryod exsepsionel. Donk, apre Misie Hurry, li bon nou al ekout Misie Vivekanand Rambaran, le direkter de dwann. Li pou koz nou kouma bann dwanie ti pe travay pandan le peryod de konfinnman, parski li bon rapel ki pandan ki le pei ti an konfinnman, bann dwanie ti touzour pe travay. Donk, nou ekout Misie Rambaran. A ladwann, nou ti ena plizier defi a releve kan lepok konfinnman inn arive. Premie defi ete ki marsandiz inn ale, marsandiz esansiel, pharmaceutical PPEs, sa ti bizin ale. Ek trwazieman, nou ti osi bizin secure nou border. Donk, nou ena trwa nivo de responsabilite ki nou ti bizin gete. Seki nou fer o nivo de lozistik mintnan. De trwa zour avan konfinnman, nou fini met an plas work from home. Work from home, donk, ti fini teste, ti fini fer pilot studies tou. E donk, kouma konfinnman inn vini, tou nou bann ofisie, bon, pa tou, donk, preske enn, donk, 400 ofisie, zot ti kapav travay depi lakaz. Nou ti fini donn zot, seki ena zot computer, sa va, me seki pa ti ena, nou donn zot zot laptop. E donk, tou ti fini teste, donk sa pa ti problem. Me le problem, se ki si ladwann, depi lakaz, li kapav travay, E lezot stakeholders pa travay. Me manze pou res lamem. Donk nou trouv sa defi la. Alor, ki nou fer? Nou koz avek nou service provider ki donn zot sistem la a lakaz. Donk, zot fer sa. Donk, vwala kouma, apre, bann freight forwarders, MPA, Cow Handling Corporation, zot tou ti ena bann core staff. Donk, kan nou fer sa, donk, business inn continue. Donk, pou asir sa business continuity la, vwala seki nou fer. Mintnan, deziem vole, se border protection. E donk, nou bann CANs, donk Custom Anti-Narcotics, donk, zot ti pe travay enn lekip skeleton isi, e mem a larive, donk, PATS. Donk, sete enn tre bel experyans pou bann ofisie de la MRA pou travay pandan le period de konfinnman. Donk, Madam Sivnarain, pou ou, finn dir nou, pandan le period de konfinnman, sete enn ris experyans. Sete enn experyans du jamais vécu e li ti enn challenge pou nou, sirtou pou mwa, pou koordine travay e pou ke nou inplimant le de scheme. Nou finn travay an ekip e nou kominik par WhatsApp group e par email. Nou finn fer bann Zoom meeting avek le direkter, avek le supervisor, avek le staff. E mo profit le plato pou remersie tou bann ofisie ki finn travay zour e nwit pou inplimant le de scheme e zot finn fer enn travay formidab pou inplimant sa de scheme la. Donk, madam, li bon nou rapel bien, sa de scheme, le Government Wage Assistance Scheme e le Self-Employed Assistance Scheme, pe extend pou bann dimoun ki travay dan le sekter touristik. Li bon nou rapel li, petet bann telespektater ki pe get televizion se swar. Wi, li extend pou le sekter touristik. Donk, sekter touristik formel e informel. Informel, exactement. Pou le mwa de zin. Donk, si ou travay dan sekter touristik e ki ou benefisie sa de scheme la, donk ou res alekout de kominikasion ki la MRA pou fer e ki zot pou kapav gagn plis detay pli tar. Donk, Misie Teeluckdharry, pou ou osi ti enn gran experyans. Li ti enn gran experyans pou nou a la MRA. Nou viv sa working from home la, li finn enn zafer tanzib, nou experimant li e le rezilta son la. E nou pre, nou kone MRA, li pre a releve ninport ki defi. Donk nou rapel, hein, si ena dimoun, nou finn dir 90 % dimoun finn deza benefisie sa de scheme la. Ena ankor kelke bann ti presizion ki dimoun rode, zot kapav touzour telefonn a la MRA. Zot kapav touzour telefonn a la MRA sur 207 6000, oubien si zame zot trouve zot fer enn erer dan zot aplikasion, oubien zot bizin plis de ransegnman, zot kapav vinn a la MRA pou avoir plis de ransegnman. Donk, medam, mesie, se swar nou ti pe koz avek Madam Sivnarain, li sef dekip o nivo de zoperasion de la MRA. Mersi, Madam Sivnarain, e Misie Amik Teeluckdharry, sarze de kominikasion. Mo panse ki zot explikasion finn ed le piblik mie konprann kouma zot finn opere pandan sa period de konfinnman. Donk, medam, mesie, bonswar.